Selamlar, ben Host TV'den Halit. Bugün sizlere Game Booster Firestorm G918 Blue Switch beyaz mekanik klavye kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Daha fazla böyle kutu açılımları gelmiş için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Öncelikle Litopya'dan aldım. Zaten buradaki bantlardan da anlayabilirsiniz. İndirim vardı, oradan aldım arkadaşlar. Bunları söyledikten sonra kutu açılımına geçelim. Şöyle çıkartalım arkadaşlar kutumuzu. Ve kutumuz burada. Evet arkadaşlar, kutumuz burada. Şöyle göstereyim kutunun arkasını. Burada işte nelerde uyumlu olduğu falan gösteriyor arkadaşlar. Şöyle buraya gelelim. Evet arkadaşlar, burada da şurada switch'i var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, klavyemiz burada. Şuradan klavyemiz çıkıyor arkadaşlar. Klavyemiz çıkarttıktan sonra buradan tuş çekme şeyleri çıkıyor. Tuş çekme aparatı çıkıyor. Burada da arkadaşlar klavyemizin, bir dakika şunu şuraya koyayım. Şöyle klavyemizin kullanım kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Adettendir bizde. Kimse okumayacak ama olsun. Evet. Kimse okumayacak ama olsun arkadaşlar. Şöyle. Şimdi her şeyi bir kenara atıp klavyenin tadına bakma zamanı geldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan güzelim şeyini çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, klavyemiz burada. Şöyle sesini duydurayım size. Arkadaşlar dikkatli dinlersiniz, zaten yay sesi de geliyor. Tabi duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Şu hemen şeyine de bakalım. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar Blue Switch gösterdim. Evet arkadaşlar, ışıklarımız böyle. FM fonksiyon ve ins ile arkadaşlar 5 farklı aydınlatma modunu şöyle göstereyim. Sonra böyle bir aydınlatmamız var. Böyle bir aydınlatmamız var arkadaşlar. Daha sonra böyle bir aydınlatmamız var. Böyle ışın kılıcı atıyor. Hepsini aynı anda bassam gördüğünüz gibi hepsini aynı anda gidiyor. Burada bastığımız tuşlar yanıyor arkadaşlar. Sonra efendel dediğimizde böyle fonksiyonlar var arkadaşlar. Böyle göstereyim. Böyle sıra sıra geliyor ve sonra F'nle hızını arttırabiliyorum. Hızı arttı. F'n sağ okla arkadaşlar hızını arttırabiliyorum. Azaltabiliyorum. Şöyle arttıralım. Sonra F'n page down'la arkadaşlar aşağıdaki ışıkların rengini F'n page down'la ve ışıklarının rengini değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar F'ne tıklayıp 2 ile aşağıdaki ışıkların ışığını kapatabilirsiniz. 5 ile de arttırabilirsiniz. Böyle arkadaşlar, daha fazla kutu açılım videoları için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.